eskola universidade privadu ho ranking internasionál iha Malázia, Taylor University, fó naran ba sira-nia bolsa estudu Prezidente Ramos Horta Scholarship. Bolsa estudu ne'ebé fó naran Prezidente Ramos Horta, espesialmente ba estudante timoroan sira ne'ebé hakarak bá estuda iha Malázia. Ita kria bolsa de estudu, programa ida, bolu ne'e Prezidente Ramos Horta Scholarship. Ne'e sira mak kria, sira mak oferese ba estudante sira husi Timor-Leste. I universidade mak depois haree took kritériu selesaun, másimu númeru hira mak bele mai. Ha'u mós sei ko'alia ho governu, ko'alia tiha ona ho sira, para Malázia oferese bolsa de estudu barak liu. Tanba agora daudaun ne'e estudante timorese iha Malázia ne'e uitoan liu. Ida ka rua ka nune'e. Malázia ne'e rai ida bele hatete riku, ne'e? I iha Indonézia ita iha estudante Timor, ho bolsa governu Indonézia nian, lubuk ida, atus ba atus. I hosi ita-nia governu mós, estudante Indonézia barak. Iha Malázia, uitoan liu. Tanba ne'e, iha tempu besik, Taylor University sei haree kritéria loke bolsa estudu Prezidente Ramos Horta ba timoroan sira ne'ebé hakarak hasai kursu lisensiatura, mestradu no doutoramentu iha Malázia. Iha okaziaun ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hetan kondekorasaun doutoramentu honoris causa husi Universidade Taylor University. Universidade antigu ida. Sira-nia edifísiu, fakuldade sira-ne'e hotu-hotu kualidade modernu, nivel mundiál, balun di'ak liután universidade balun iha Amérika ne'e. I sira konvida ha'u para hanesan sai hanesan sira-nia profesor, i la signifika ha'u mai iha ne'e beibeik, lae, ha'u mai ne'e de vez em quando, kuandu ha'u iha tempu, kombina ho sira, ha'u mai halo palestra, aula ida ba estudante sira. I serimónia ne'e, klaru, ha'u halo intervensaun. Programa ne'ebé patrosina husi Universidade Taylor sei fó apoiu komprensivu, inklui formasaun ba lian inglés, aklimatizasaun kulturál, vizita ba estadu feriadu, no preparasaun profesór sira atu garante katak estudante timoroan sira kumpre padraun profisionais ne'ebé presiza ba integrasaun susesu iha sistema edukasionál rejionál sira. Iha inisiativa ne'e reprezentante pasu signifikativu ba Timor-Leste nia integrasaun kompletu liu iha Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku. Inisiativa ida-ne'e reprezenta pasu signifikativu ba Timor-Leste nia integrasaun kompletu iha Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku. Programa ne'e hatudu Timor-Leste nia kompromisu ba avansu edukasionál no kooperasaun rejionál, bainhira nasaun kontinua harii ligasaun sira iha komunidade Sudeste Aziátiku nia laran. Husi Malázia, ha'u Hortensio Sanches, Tatoli.